Совет ҫарӗсене Афганистанран кӑларнӑранпа нарӑс уйӑхӗн 15-мӗшӗнче 30 ҫул пулать. Ҫавра ҫула халалласа салтак-интернационалист тивӗҫне пурнӑҫланӑ ветерансем Шупашкар районӗнче Мӑналти вӑтам шкулта ҫамрӑк армеецсен турнирне ирттерчӗҫ. Тӗлпулу пӗр минут шӑп тӑнинчен пуҫланчӗ. Пухӑннисем ҫар тивӗҫне пурнӑҫласа пуҫ хунӑ паттӑрсене асӑнчӗҫ. 10 ҫула яхӑн пынӑ вӑрҫӑ 15 пин ытла совет ҫыннин пурнӑҫне татнӑ. Афганистанра Чӑваш Енри 6 пин ҫамрӑк хӗсметре пулнӑ. 116 ҫын аякри ҫӗршывра ӗмӗрлӗхе куҫне хупнӑ. 300 вара хыпарсӑр ҫухалнӑ. Кино ҫинчи пек, вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи пек кӑтартаҫҫӗ-ха. Прицельный перенец, атакӑна ҫӳрен унашкалли пулман пек. Пуҫне кӑлартассӑнах уже пуль лекме пулать. Пӗр случай пулса тепӗр ротран тоже ман призыв молодой был, аллине ҫӗклет те и аллине ровно вот пуль лекет. Ветерансем душмансене хирӗҫ мӗнле кӗрешнине аса илчӗҫ. Ҫар тивӗҫне пурнӑҫлаканӑн хастар тата ҫирӗп чунлӑ пулмаллине палӑртрӗҫ. Пирӗн историнче каждый поколение почти мӗнле калас, вӑрҫӑ лекет тесе каламалла. Ҫавӑнпа та пирӗн ҫамрӑксен хатӗр пулмалла, хамӑр ҫӗршыва упрамашкӑн. Айӑплава пурнӑҫлакан федераци службин Чӑваш Енри управленийӗнче тӑрӑшакансем ведомствӑра усӑ куракан техникӑпа хӗҫ-пӑшал куравне йӗркелерӗҫ. Ачасем пистолет-автомат таврашне тытса курчӗҫ, бронежилет тӑхӑнса пӑхрӗҫ. Мана БТР питӗ килӗшрӗ. Ун сиденье пур, пур руль. Автомата ҫӑмхалассипе питӗ килӗштерет мана. Автоматпа пӗчӗк чухнех этот интересленсе. Ну, халь те интересленетӗп. Ҫамрӑк армеецсен тупӑшӑвӗ 3 енлӗ пулчӗ. Ҫар ӗҫӗн теорийӗ, автомат салатса пуҫтарасси тата туртӑнасси. Пӗтӗмлетӳ тӑрӑх Чӑрӑшкасси шкулӗнче вӗренекенсем ҫӗнтерчӗҫ. Вӗсем Афганистанри вӑрҫӑ ветеранӗсен пӗрлешӗвӗн куҫса ҫӳрекен кубока тивӗҫрӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Анжелика Артемьева, Екатерина Янгалакова.